Tervitust kõigile jalgpallisõpradele siit Kalevi keskstaadioni kunstmuru äärest, kus esiliiga 26. vooru kohtumises lähevad vastamisi Jotka Tallinna Kalev ja FC Kuressaare, nagu hetkel ka ekraanilt näete. Marjo Stern saab nüüd palli mängu panna. Kohtumine on avavile saanud ja seda küllaltki täpselt ka. Äärtel siis Randi Padar paremal ja vasakul Artur Makarov, kes vaatame nüüd Järvasid kohe saab ka ja saab lüüa ka ja ei ole üldse paha löök. Nüüd Valner ei tule ja pudistab uuesti sealt värava eest, aga oli Innar Paal see, kes palli puhtaks lõi ja juba ka kollase kaardi teenida on jõudnud, aga ja siin nüüd ja oli väga hea olukord praegu tegelikult on seda karistusega jalga küll tõenäoliselt läheb ikkagi löögi peale siit. Ei lähe, et sendardab. Ja on Kalev täitsa üksi jäätud seal Järva ja Järva oli sulu seisus ka, aga Maarju Pruul tühja värava eest. No nüüd oleks söötu vaja. Leiab Makarovi vasakul. Makarov viib uuesti väravast läbi ja Järva paneb võrku sealt kahe meetri pealt. No ei olnud sulu seisus nüüd ja Makarovilt väga hästi leitud seal. Kas Nurmik natukene magas maha selle olukorraga? Aga 52. Minutil Andra Järva nähtu põhjal. Ja väga hea ja Viirale ja joone pealt ja pall on ka võrgus ja 1-1 Kuressaaresid. No nagu öeldud on, väga ohtlikud need olukorrad ja 56. Minutil number 20 Margus Rajaver selle palli sealt joone pealt võrku paneb. Leiti nüüd Sandr Viira seal taga postis kohe ja Viira pall latist joonele tuli Valner, ei jõudnud reageerida ja kaitsite vahelt välja ja ei olnud ka halb löök, aga nüüd on Nurmik väga kaugel vastas, vaatame, mis siit Järva välja mõtleb, värav on tühi ja läheb löögile, aga on Mario Pruul ette posti jõudnud ja suudab selle klaarida, no vigasit ei saanud, no oli selline 50-50 olukord küll ja Suursaar jättis sealt, nüüd vaatame, kas on võrgus ja on võrgus, Mario Stern lööb 2-1 Kuressaare ette, see on nüüd šokk Kalevile. Suursaar seal läsi selle palli läbi ja Stern kasutab võimaluse ära, aga siin ja Kalevi mehed ka natukene protestivad, et kuidas enne viga ei olnud. Kas läheb seda pallikasti viima viib ja oi kui hea moment, siin oli Sander Laht pühapäeval. Siin samas Kalevi kunstmurul pühapäeval kell 7 tuleb Rakvere Tarvas Kaleville külla, nii et ja siin on Nurmikult hea tõrjanud. Esimest korda saab päriselt nagu mõned tõrja teha ja tuleb teine veel. Ja paalilt hea löök, aga üle ristnurga natukene. Aga noh, näiteks Silver Alex Kelderit, kes tänavu mitmel korral vahetsest on sekkunud, ei ole hetkel pingil. Ja siin muidugi Tšumadilil nüüd moment, aga läheb välis küljaga lööma ja lööb üle ristnurga. Siit veel viga ja annab pea kohtunik Dimitri Kulikov lõpuvile Kuressaarele. Siit suur võit, suur päev Kuressaarele täna ja